1-4-5-1 järgnevuste mängimine. Õppisime teiega mängima 1-5-1 järgnevusi. See tähendas seda, et siis C-tuuris meil esimese astme akord on C-tuur. Viiendal astmel oli meil G-tuur, millest me mängisime veel suisa septakordi versiooni. See on G7. Ja sellest G7 siis mängisime sellise ebatäieliku kuju. Sellise kuju, kus meil on siis G7-st terts, septim ja põidoon. Ja kõige lihtsam on seda meeldada niimoodi, et need alumised hääled liiguvad kuna laiali sellest C-tuuri põikolmkullast. Nüüd kuna paljudes lihtsates lugudes siiski on ka kolmas oluline akord olemas, see on siis neljanda astme kolmkõla, ehk siis C-tuuris oleks ta F-tuur. Ja selles, et seda hüppamist nüüd vältida, siis saame C-tuuri ja F-tuuri ühendada oma vahel näiteks nii. Ülemised helid liiguvad siis sinna ja tagasi. Ja soovitan siis eri helistikas läbi proovida nende kolme akordi mängimist. Ja siis lõpuks veel proovige siis seda näiteks valgedest slahvidest, kes taab kõik mustadest. Ja kui need on selgelt kuskil helistikus, siis saate ka juba kõiki maailma kolme tuuri lugusid saata, mis on tuurist. Du, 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 du.